Kayabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan da ring pamilya nang Sardas at Luz Medina, Merla Mangalus, Andy Patrick Camara. Para king aldo nang kebaitan Jun Ernest Mandap, Val de Seken Urbistondo, Val Urbistondo. Para king ligtas nang pamaglakbe nang Elizar Maniti. Para king espesyal a intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. and Mrs. Lenin Malang, familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Lizzie Viray, familia nang Amelia Julian, Catherine Ann Dimitui, Trina Yazon, Helen Palma, Daryl Sanchez, familia nang Derek at Flor Sanchez, Khalid Mod Almari. Para king malaguang kapaldanan at kaligtasan da ri Nora Simbul, Mylene Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Kembao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Agnes Pachag, Mario Pasion, Remio Pangan, Takao and Emeline Inoue, Josephine Falapox, Toy Singka, LB Maniti, Juanito Sagisi, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king familia nang Ani Rason at pamilya nang Antonio and Josefina Guevara. At para king alang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Mark Herald Dalay, Ernesto Manag Sr., General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Priscilla Lopez, Nelson Garma, Mylene Ong, Emilio Guevara, Wilfredo Dairit, Aida Celis Camaya, Dolores Sison, Eustaquio Junio, Violeta Reyes, Kernel Alfredo Racuya, Josepina Santos, Alfredo Bernardo, Alice Malonzo, Rosalinda Gilas, Virgilio Manalastas, Verna Belerio, Mamerto at Marina Ibarra, Orlando Aquino, Virgilio Batak, Camilo Miranda, at ding sablang kaladua king purgatoryo at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malaguang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Tiklod ta pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, bang manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulali ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Judas Tadeo, Santo Cristo del Perdon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Iligtas mu ku ngeni, Ginu, O Dios ko, O Ginu. Agad mu kung saupan, ika, Ginu, ing kakung talasaup at talapanatbus. Agad mu ku sanang saupan. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. King katahimikan da ring kekatamung pilubluban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kakulangan. At aduan tamu ing kalam nang lunus at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ikang babie tula karing taung manatiling tapat keka king oras ning kapagsubukan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang magkalub pamanalastas karing maula mung dapat. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang maglualu kekami laban karing mayumurang dila ding kekang kasalang. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ding kalam a alang sukat mamagus lang ibat king kayapan mu, ban iyatad da kekami ing kapayapan mu. Ing bie mi kalam yang ibat keka. Antabayanan mu sana ing pamaglakbe mi kekaba ning bie, uling bukud mung king lugud mu, karin ing tagumpe. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Nuan ya ing taung manatiling tapat king oras ning kapagsubukan. Uling nung magtagumpe ya ing kapagsubukan, kamtan na ing bie, ing ablas a pengaku ning Dios karing malugud keya. Nung ing ninumang matutuksu king anti kaniting kapagsubukan, kapilan man e na sa sasabian, ing tuksung ini manibatan king Dios. Uling ing Dios e ya malyaring matuksu king marok, at ya naman e ne tuksuan ing ninupaman. Dapot ing tau daralan yang tuksu neng payagyag ya't payamuyut king sarili nang marok a kayungyungan. Kaybat ing marok nang kayungyungan manyuling kasalanan. Ing kasalanan, pangaragul na mamungang kamatayan. Inya, e ko pailinlang, kaluguran kung kapatad, ing sablang mayap at ing sablang ganap a kalam daratang kekatamu manibat banua. Babaldug na kekatamu ning Ibpa a panibatan ning sablang sala. E ya biasang mamaliwa, ni aninu naman ning pamanaliwa a layu keya. King sariling kaburian na, pepalyarian na katamung maging anak na king kapamilatan ning amanu ning katutuan, ban keta itamu ring maging pekamumunang diling bunga ning sablang keyang lelangan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mapalad ya ing taung kekang tuturuanan, O Ginu. Mapalad ya ing taung kekang tuturuanan, O Ginu. Mapalad ya ing taung kekang tuturuanan, O Ginu, ya ing kekang yayanad king kautusan mu. Keya ipagkalub mu ing kapaynawan king panaun ning kagutgutan, kabang kukulkulan de ing aun para karing darapat dewakan. Mapalad ya ing taung kekang tuturuanan, O Ginu. Ing Ginu, e na la painggulutan ding keyang memalen, nilakuan ding taung keyang pakamalan. Ing e pamangabiran magbalik karing piyukuman, at ding taung makatuliran karela lang igalang. Mapalad ya ing taung kekang tuturuanan, O Ginu. Neng kakung sabian, mitatalusad ku, ing lugud mung alang kupas, O Ginu, agad-agad na kung selu. Neng magugulu ya ing isip ku, tula ku, uli ning saup a babie mu. Mapalad ya ing taung kekang tuturuanan, O Ginu. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Itamu ngan pu. Ing amanu mu anti yang sulu at matnube king pamaglakad ku, at sala yang saslag king kakung daklat. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, akalingwan da ring alagad ing migbakal tinape. Metung ya mu ing daralan da king bangka. Mingat kayu, nganang Jesus karela, mangilag kayu king lebadura da ring Pariseo at king lebadura nang Herodes. At ngara king metung at metung, sasabian na iti uling ala tang tinape? Balu nang Jesus ing karelang pisasabian, inya kitnan na la, bakit pisasabian yu ing ala kayung tinape? E yu balu at e yu paintindian? Tutu la waring mayna ring kekong pamisip? Atin kong panimanman, e ko manakit. Atin kong balugbug, e ko makaramdam. E yu atatandanan itang mepalyari kanitang pemirasu ku la ring limang tinape para karing 5,000 katau? Pilan lang kaing a mitmu ring atipun yu karing mitagan? 12, ngarang mekibat. Kitang na pang Jesus, kanitang pemirasu ku la ring pitung tinape para karing 4,000 katau, pilan lang kaing a mitmu ring tagan a tinipun yu? Pitu la, ngarang mekibat. Makanyan man, e yu pa aintindian? Nganang kinutang karela. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan sabla. Mayap a bengi pu, Among. Miyayaliwa no pung bage-bage mekad ding iwasan tamu o pangingilagan tamu, ne pu? Miyayaliwa nung bage ring iwasan mu, ding pangilagan mu, lalung-lalu na nung makakarok la keka ikang tau. Halimbawa pu, king pamangan, siguradung iwasan tamu itang masyadung mayumu, e wari pu. Iwasan itang taba-taba, iwasan tamu itang sobra kalat, e wari pu. Uling balu tamung iti makabawal kekatamu. Matsura king king pamikakatawan tamu, lalung-lalu na king kalusugan tamu, king health tamu. King pamamiblas naman pu, king pamagimalan naman pu, makanyan mu naman. E tamu buring susulud itang manawang akakit kekatamu. E tamu buring susulud itang balu tamung baduy nung akit da katamu ring aliwang tau. At ban kanita pagsisti da katamu pa, bakit? Uling manung ing susulud mu. Uling manawang ing susulud mu. Iwasan tamu mu naman pu, e wari, itang mababasa king uran. Bakit? Pota lagnat ka. Pota sakit ka. Dakal ta pin naman pu pangilagan. Dakal ta pin naman pu iwasan. Matudtud mabsi. Mapagal ka kaybat mindilu ka, e ka pa pepainawa. Nanu pa? Sobrang bisyu, alak, sugal, at miyayaliwa pa pu. Ngeni in trending a sugal pu, e wari, sabung, e wari pu. King mipasiag a ebanghelyo, ngana pu ning Ginung Jesus karing alagad na, "Mangilag kayu king lebadura da ring Pariseo at king lebadura nang Herodes," ngana. O ita mu ing sinabi na karela, pengaralan na la, "Mangilag kayu king lebadura da ring Pariseo at king lebadura nang Herodes." Pero aliwa la pu pamanintindi, aliwa ya pu datang iting amanu karing alagad na ning Ginu. Bala da pu ring alagad na inyang dimdam de itang amanung sinabi nang Jesus karela. Bala da, ing amanwa na ning Ginung Jesus karing alagad na yapin pu itang tinapeng pamangan. Bakit? Uling akalingwan dang migbakal tinape. Bala da tinape, ne pu, tinapeng kakanan. Dapot aliwa ya pu ing amanwa na ning Ginu. Aliwa pu ita ing buri nang sabian karela. Ing lebadura da ring Pariseo at lebadura nang Herodes, a amanwa ning Ginung Jesus karing kayang disipulus, yapin pu itang marok o matsura dang impluensya deti karing tau. Itang marok, itang matsura dang impluensya deti karing tau, ding Pariseo, at makanyan mu naman pu i Herodes karing kayang sasakupan. O ita ing buri nang sabian. O ita pu ing buri nang ipamalinawan karela ngan. Nanu pu ing puntu na niti king balang metung kekatamu? Simpli ya mu pu, ing payabut na ning mipasiag a ebanghelyo at iti pu yang buri kung itimid susugan kekayu. Dinan tamu pu sanang pansin, aliwa mu itang susubu tamung pamangan. Dinan tamu sanang pansin, aliwa mu itang kekatamung susubu, nune mas lakwas ta pu sanang dinan pansin itang makakarok king kekatamung pangatau. Nung makananu tamu pung pangilagan at iwasan ing marok a pamangan karing kekatamung pamikakatawan, ngaku pin kekayu nandin, uling iti manawang kekatamu, makanyan tamu mu naman sana pung pangilagan. Iwasan itang balu tamung makakarok karas king kekatamung pusu, karas king kekatamung pilubluban. Iwasan at pangilagan itang makakarok king mabilug tamung pangatau. Halimbawa pu, apanasakit na ka pilubluban ning metung a tau. Imbes na sakit ka lub, mangibabaw sana keka itang kababan a lub. Penasakit na ka ning metung a tau, nasaktan ka. Imbes na sasakit yung loob mo, sana mas mangingibabaw sa'yo yung kababaan ng iyong puso. Imbes na mitanam kang mua kaya uling penasakit na ka, intindian mu nya mu sana. Mas mayan king lub, mas manyaman king lub, kapatawaran ing ipagkalub. Iwasan ta pu sana itang balu tamung makakarok king pangatau tamu. Halimbawa, pangilagan ing hinanakit. Pangilagan, iwasan ing inggit. Iwasan ing mua. Pangilagan itang malmura. Agyang karing taung akakayarap tamu, makanyan mu naman sana pu. Pangilagan ta la pu sana retang taung balu tamung marok la impluensya kekatamu, lalung-lalu na nung deti darala da na katamu king maling dalan ning bie tamu. Ila ring dapat tamung iwasan. Ngana ning Ginu karing kayang alagad, "Mangilag kayu king lebadura da ring Pariseo at king lebadura nang Herodes." Buri nang sabian niti, iwasan at pangilagan yu itang makarinat karing pusu yu. karing pilubluban yu. Talakad ka ngan pu. O Dios, Ibpang mayupaya, a magnasang miligtas la ring sabla, at makibalu king katutuan, makatipun ke ngeni, ban manalangin taimtim keka. Karing balang kayadwanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, e mu ke paimburisan king aus mi. Ulitan ye pu. Ginu, e mu ke paimburisan king aus mi. Para king banal nang balayan ning Dios, ban antabayanan ne at lingapan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mu ke paimburisan king aus mi. Para karing tau king meto yatu, ban papanatilian ning Dios ing karelang pamikakasundu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mu ke paimburisan king aus mi. Para karing sablang tau a ating problemang pupusanan king bie, bang pangasngawan no ning Dios king karelang kaligaligan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mu ke paimburisan king aus mi. Para kekatang makatipun keti at karing kekatang sarili, bang tanggapan ne ning Dios ing kekatang ain at keya yang ikatula, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mu ke paimburisan king aus mi. Iyabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, i Merla Mangalus, at i Andy Patrick Camara. At para king aldo ning kebaitan da ri Jun Ernest Mandap, Val II Urbistondo, at i Val Urbistondo. At para king ligtas nang pamaglakbeng Elizar Manite, at para king espesyal a intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Lizzie Viray, familia nang Amelia Julian, Catherine Ann Dimitwi, Trina Yazon, Helen Palma, Daryl Francis Sanchez, familia nang Derek at Flor Sanchez, at i Khalid Maud Almari. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Nora Simbul, Mylene Soberano, Bensong Ong Senior, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Agnes Patiag, Mario Pasion, Remio Pangan, Takao at Emeline Inoue, Josephine Palafox, Toy Singca, Elvi Maniti, Juanito Sagisi, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king pamanantabe at proteksyun ning Banal a Espiritu, king familia nang Ani Razon, at king familia da ri Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Alfredo Arce Senior, Norma Arce, Mark Harold Dalay, Ernesto Manag Senior, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Priscilla Lopez, Nelson Garma, Mylene Ong, Emilio Guevara, Wilfredo Deirit, Aida Celis Camaya, Dolores Sison, Eustaquio Junio, Violeta Reyes, Colonel Alfredo Racuya, Josefina Santos, Alfredo Bernardo, Alice Malonzo, Camilo Miranda, Rosalinda Gilas, Virgilio Manalastas, Verna Valerio, Mamerto at Marina Ibarra, Orlando Aquino, Virgilio Batak, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, e mu ke paimburisan king aus mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming mayupaya, ika ing kekaming santungan at sikanan. Pakiramdaman mu sana rening kekeng kayaduanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting tinape yampang mi keka. Tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilanman. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O mapamakalulung Ginu, papagbanalan mu sana reting kekeng ayin, at ding espiritual ming sakripisyu, gawan da ke sanang alang anggang ayin keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya at ngamingang pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ayin king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at menum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na di Alfredo Senior, Norma at Mark Herald. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pun, antimo anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Keka ing kayarian at ing kayupayan, mangga man. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing kekatamung mayap at malamalub a Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Ing Ginu ngana, Aku ing tinape ning bie, ing lumapit kanaku, e ya dumanup kapilanman, at ing maniwala kanaku, e ya kumau kapilanman. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ipagkalub mu kekami ing sikanan ning bayung bie, kapamilatan ning kalam ning Eukaristia. Ipamingwa mu na ke man sana king lugud mu, at isadya mu kami para king alang anggang kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.